بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Dalam hadis yang disebutkan oleh Imam Al-Bukhari, dalam hadis yang ke-13, bab mengenai iman, salah satunya adalah mencintai saudaranya seperti mana ia mencintai dirinya. Dan kita dalam hadis sebelumnya dikatakan bahwasanya iman mempunyai lebih daripada 60 pecahan, 60 cabang bahagian daripada iman. Fil hadis dibilang al-imanu bid'un wa sittuna juz'an atau syu'batan. Iman itu mempunyai lebih daripada 60 bahagian. A'laha, yang tertinggi adalah kalimat la ilaha illallah. Sebagaimana saya katakan tadi adalah merupakan akarnya. Fil hadis kita bilang law wudi'at la ilaha illallah fi kiffah was samawati wal ardh fi kiffah la rajahat la ilaha illallah. Kalau ini kalimat la ilaha illallah diletakkan di timbangan langit dan bumi, di timbangan yang lain, kalimat la ilaha illallah lebih berat berbandingkan semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena yang demikian, kalimat ini ada kalimat, kalau nak guna bahasa, kalimat sakti yang seorang tidak berhak untuk nak mencabut daripada sesiapa pun juga dengan mentuhmah kepada fulan atau fulan dengan kafir atau sebagainya, sementara itu kalimat adalah sakti. Walihada dikatakan bil hadis, barang siapa mengatakan kepada saudaranya ya kafir, maka salah satu akan terkena. Kalau bukan yang memang dikatakan, atau kalau tidak kembali kepada dirinya sendiri, waliyadzubillah. Sebab itu adalah merupakan kalimat sakti yang diberikan oleh Allah kepada seseorang. Tak seorang pun berhak untuk mentuhmah yang lain dengan mencabut iman daripada seseorang. Bahagian pecahan-pecahan daripada iman adalah mencintai saudara kita seagama seperti mana mencintai diri sendiri. Nanti dibahaskan daripada hadisnya. An Anas radhiyallahu anhu, Anas ibnu Malik, salah seorang sahabat Nabi daripada kalangan Al-Ansar yang berkhidmat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun. Beliau mengatakan khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Saya berkhidmat kepada Rasulullah 10 tahun. Maka dalam 10 tahun itu saya tidak pernah dimarah, dimaki, dihardik oleh baginda Rasulullah, dan tidak saya pernah menyentuh tangan seseorang sehalus telapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ianya lebih lembut daripada sutra. Dan saya tidak pernah mencium wangi-wangian sewangi baginda Rasulullah walaupun tak memakai minyak wangi. Original punya wangi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikatakan kalau lalu di sebuah jalan, orang akan tahu kalau jalan ini baru sebentar tadi dilalui oleh Nabi melalui wanginya, walaupun Nabi dah tak ada, dah lepas sana, tapi orang yang lalu akan mencium bau wangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta terkadang wangi-wangian Rasulullah melekat kepada beberapa orang yang disentuh oleh Nabi. Kalau orang Ansar, kalau anaknya balik bermain lalu balik ke rumah mencium bau wangi di kepala anak itu, maka orang tuanya akan tahu ini anak tadi sudah diusap kepalanya oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya mencium tangan baginda Rasulullah, kata seorang sahabat, seakan-akan tangannya baru saja dicelupkan daripada bekas yang dipenuhi minyak wangi. Ka'annaha ukhrija min jafnati attar. Itu bekas minyak wangi masuk dalam, maknanya semerbak dan kuat bau wangi tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik dihadiahkan oleh ibunya yang bernama Ummu Sulaim kepada baginda Rasulullah ketika baginda berhijrah ke kota Madinah. Sampai kota Madinah, ramai daripada orang-orang ahli Madinah Al-Ansar yang datang memberikan hadiah mengikut kelebihan yang ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecuali ibu Anas ibnu Malik.
Ibu Anas bin Malik bernama Ummu Sulaim mengatakan, ya Rasulullah, saya tak ada apa yang boleh saya bagi, akan tetapi anak saya titipkan kepada engkau untuk berkhidmat kepada engkau. Yakni tak boleh nak bagi apa-apa dalam bentuk kebendaan ataupun kemudahan, dibagi anaknya untuk berkhidmat. Waktu itu umurnya masih remaja, Anas ibn Malik. Walihada dalam sejarah dikatakan terkadang kalau disuruh oleh Nabi, Anas bin Malik lupa, dibagi main dulu. Tak ada pasal masih budak-budak, masih kecil. Maka dididik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga menjadilah Anas ibn Malik orang yang banyak meriwayatkan hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hampir rata-rata semua orang yang berkhidmat dengan Rasulullah, pembantu Rasulullah, semuanya ulama. Anas bin Malik alim, Thauban alim, Safinah alim, Abdullah bin Mas'ud alim, faqih lagi, Abdullah bin Abbas, semua itu yang membantu kepada Nabi SAW, dapat bahagian daripada ilmu yang diajarkan juga oleh baginda Rasulullah. Walihada laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, terdapat pada pribadi Rasulullah bagi kamu teladan yang baik. Artinya bila mana ada orang yang mempunyai pembantu di rumah pun juga diajarkan perkara-perkara yang berkaitan dengan agama, karena baginda Rasulullah pun mengajar kepada pembantunya hal ehwal agama. Didoakan oleh baginda Rasulullah dengan beberapa doa. Yang pertama, didoakan panjang umur. Anas bin Malik panjang umur, dan didoakan supaya rambutnya itu diberkati oleh Allah. Dikatakan tak putih rambutnya kecuali sikit saja walaupun usianya panjang Anas bin Malik, dan mempunyai zuriat yang banyak, dan juga zuriat maksudnya dengan cucu ya sekali, kemudian juga rezeki yang melimpah daripada doa yang diberikan oleh Rasulullah kepada Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu, tidak beriman. Kalau diartikan bahasa secara lafziyahnya, la yu'minu, tidak beriman. Siapa? Ahadukum, salah seorang daripada kamu, hatta yuhibba li akhihi, sehingga ia mengasihi saudaranya, ma yuhibbu li nafsihi, apa-apa yang ia sukai untuk dirinya. Kembali kepada mukaddimah yang saya sebutkan sebentar tadi berkenaan dengan masalah antara ikatan iman dengan amal. Amal syarat sempurna iman, bukan syarat sah. Maka dalam hal ini dikatakan, kalau dikatakan la yu'min, tidak beriman salah seorang daripada kamu sehingga mencintai saudaranya macam mana ia cinta kepada dirinya, kalau tidak dilakukan, kalau ada orang tak suka dengan saudaranya macam dia suka kepada dirinya sendiri, adakah dia tidak beriman? Dia tidak sempurna iman, bukan tidak beriman. Perbezaannya, tidak sempurna iman, maknanya iman ada di situ, tapi tak sempurna. Kalau tidak beriman, imannya dikeluarkan daripada hatinya, dan ini adalah yang bercanggah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang berpegang bahwasanya iman ada tetap di situ, tapi tidak sempurna. Makanya ahli hadis bila mana menafsirkan tentang la yu'minu, tidak beriman, artinya tidak sempurna iman. Dalam terjemahan apa di situ ditulis? Tidak beriman atau tidak sempurna iman? Tidak sempurna iman. Itu terjemahan yang tepat. Bukan tidak beriman. Kalaupun ada terjemahan tidak beriman, maka yang dimaksudkan adalah tidak sempurna al-iman. Tidak sempurna iman seseorang dari kamu sehingga mengasihi untuk saudaranya seperti ia mengasihi kepada dirinya sendiri. Persaudaraan itu terbagi menjadi beberapa bahagian. Yang pertama adalah persaudaraan insaniyah, secara kemanusiaan. Persaudaraan secara kemanusiaan adalah semua manusia bersaudara. Tak kira dia muslim, tak kira dia munafik, tak kira dia kafir, tak kira dia musyrik, tak kira dia apapun agamanya, majusi wala apa. Semua bersaudara karena berasalkan daripada
Nabi Adam dan itu adalah bapa kepada seluruh manusia, maka semua manusia dari asal usulnya daripada Nabi Adam, maka mereka semua adalah bersaudara. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu daripada Adam, Adam daripada tanah. Hak persaudaraan atau persaudaraan dari segi asal usul daripada Nabi Adam mempunyai hak satu kepada yang lain. Mempunyai hak satu kepada yang lain. Termasuk orang bukan Islam ada hak kepada orang Islam. Hak kejiranan umpamanya yang mesti ditunaikan walaupun dia bukan Islam. Di sini terikat hak kemanusiaan dan juga hak kejiranan. Atau yang lebih jelas lagi, hak kemanusiaan itu boleh nampak adalah dengan seseorang tidak menyakiti orang lain walaupun bukan orang Islam. Walaupun terkadang pun juga kalau orang yang tidak beriman itu meninggal dunia, hak orang itu, hak orang kafir kepada orang yang beriman adalah hendaklah dia mengebumikan kepada si kafir itu walaupun dia orang kafir. Hak kemanusiaannya adalah sebab hak kemanusiaan kita bersaudara dengan dia, sama-sama daripada unsur manusia, sama-sama daripada Nabi Adam alaihissalam. Persaudaraan dalam kemanusiaan mempunyai hak, yaitu seperti di dalam pengebumian. Artinya pengebumian di sini tidak dibenarkan seseorang berhujjah untuk tidak mahu mengebumikan jasad orang kafir yang meninggal dunia kalau tidak ada di situ orang kafir yang lain yang akan mengebumikan. Maka orang Islam kalau ada di situ bertanggung jawab untuk melakukan pengebumian sebagai penghormatan bukan kepada perbuatannya tapi kepada insaniyah, kemanusiaan. Ini juga makhluk Allah Subhanahu wa taala, walaqad karramna bani Adam. Kami muliakan anak-anak Adam daripada unsur kemanusiaannya itu sendiri. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menzahirkan hak kemanusiaan ini, dan ini kalau bicara tentang human right. Human right itu kembali kepada asal usulnya adalah ukhuwah insaniyah. Itu persaudaraan kemanusiaan yang memang sudah ada. Sebelum human right ada, kita punya istilah ukhuwah insaniyah. Persaudaraan secara kemanusiaan yang digunakan pakai oleh ulama kaum muslimin. Dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berjaya memenangi kepada peperangan, baginda berpesan dua pesanan. Yang pertama kepada orang kafir yang ditawan. Kata baginda Rasulullah, ahsinu ila mawalikum. Berihsanlah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Ini berbuat ihsan kepada menghormati hak kemanusiaan, walaupun dia seorang tawanan, sehingga salah seorang daripada keluarga atau adik-beradik Sayyiduna Mus'ab ibn Umair yang ditawan, yang menawan itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, memberikan layanan yang luar biasa kepada tawanannya karena menghormati pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berbuat ihsan. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Allah mewajibkan kita berbuat ihsan ke atas segala sesuatu. Termasuk wa idza dzabhtum fa ahsinu dzibha. Kalau kamu nak sembelih, sembelihlah dengan ihsan. Bila mana kamu nak membunuh, wa idza qataltum fa ahsinul qitla. Kalau kamu nak membunuh, ihsanlah di dalam membunuh. Falyuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu. Hendaklah kamu itu menajamkan pisau kamu dan juga menyelesaikan haiwan yang akan disembelih. Tak boleh dihantam untuk dijatuhkan macam nak bergaduh dengan kambing yang nak disembelih atau dengan lembu. Disuruh kita berbuat ihsan walaupun kepada al-hayawan, apatah lagi kepada manusia. Sehingga kata Aziz mengatakan, sampai aku merasa malu dilayan sebagai seorang tawanan, bukan sebagai tetamu. Dilayan lebih daripada seorang tetamu. Bila mana membelah roti, yang mana lebih besar rotinya diberikan kepada tawanan oleh orang yang menawan kepada saudara Mus'ab ibnu Umair, kafir masa itu.
Faham tu. Ini pesanan yang pertama. Yang kedua, baginda Rasulullah mengatakan kepada para sahabat daripada 70 orang musyrikin Quraisy yang mati dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah bersabda, pindahkan atau kuburkan jasad-jasad kaum musyrikin, pindahkan di tempat yang selamat, diletakkan di perigi mana? Di perigi Badar, perigi kosong waktu itu. Apa sebabnya? Agar supaya jasad-jasad itu tidak dimakan oleh binatang buas. Anjing ke, serigala ke, burung gagak ke, atau apa saja haiwan pemakan bangkai. Kenapa Nabi berbuat demikian, bersabda, berpesan demikian? Waktu itu sahabat tengah dalam keadaan letih, baru selesai daripada peperangan, belum pun juga cukup dalam berehat. Akan tetapi untuk memberikan hak persaudaraan kemanusiaan, Nabi suruh mereka bawa jasad-jasad, termasuk jasadnya Abu Jahal sendiri, termasuk Umayyah bin Khalaf, termasuk Uqbah bin Abi Mu'aid, itu musuh-musuh besar kepada kaum muslimin yang dibawa oleh para sahabat untuk diberikan penghormatannya kepada jasad seorang yang tidak beriman sebagai hak persaudaraan, yaitu dalam menghargai tubuh badan yang ianya adalah merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun akidahnya, perbuatannya adalah derhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini persaudaraan yang pertama. Persaudaraan yang kedua adalah persaudaraan dari segi nasab. Persaudaraan dari segi nasab adalah persaudaraan yang terjalin melalui pertalian darah, melalui nasab. Ini kepada tak kira dia orang tuanya atau anaknya beriman atau tidak, ini adalah akan terjalin pertalian ikatan persaudaraan melalui darah yang juga masing-masing mempunyai hak daripada kepada yang lain. Yang ketiga, persaudaraan yang khusus. Persaudaraan yang khusus ini adalah hanya sekali dalam sejarah berlaku, yaitu persaudaraan antara kaum Muhajirin dan juga kaum Al-Ansar, yaitu ketika Nabi berhijrah ke Madinah, Nabi mempersaudarakan antara Muhajirin dan Al-Ansar. Keistimewaannya adalah persaudaraan ini walaupun tidak terjalin melalui nasab, akan tetapi mempunyai ikatan seperti nasab. Boleh mewarisi. Ansar boleh mewarisi kepada Al-Muhajirin walaupun tak ada kaitan nasab, sementara warisan hakikatnya adalah mesti bersebabkan kepada an-nasab. Itu hanya berlaku di zaman itu sahaja. Lalu setelah turun ayat Al-Quran menghapus hukum mewarisi antara Muhajirin dan Ansar, maka kembali seperti sedia kala hukum warisan adalah terkait melalui an-nikah atau melalui an-nasab atau melalui ar-riq. 3 sebab orang boleh mendapat warisan. Yang pertama adalah an-nikah, melalui pernikahan. Yang kedua adalah ad-din, agama. Yang ketiga ar-riq, istilah yang terkait dengan hamba sahaya. An-nikah, ad-din, ar-riq dan juga an-nasab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ini persaudaraan yang khusus yang terjalin antara Muhajirin dan juga kaum Al-Ansar. Persaudaraan yang keempat adalah persaudaraan yang istimewa, yaitu persaudaraan di dalam iman yang kita bahaskan sekarang ini, yaitu persaudaraan yang melepasi jantina, persaudaraan yang melepasi asal usul, persaudaraan yang melepasi daripada segala keterikatan secara fizikal yang ada. Apa itu? Persaudaraan di dalam iman. Melepasi daripada fizikal atau daripada bentuk zahirnya, karena kita pun juga bersaudara dengan jin yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata baginda Rasulullah ketika ingin beristinja, lalu didatangkan
dengan 2 batu dan 1 tulang. Maka baginda Rasulullah yang tulang itu tak diguna pakai. Nabi bersabda, ini adalah merupakan makanan daripada saudara kamu daripada golongan al-jin. Saudara kamu di sini. Kenapa Nabi katakan saudara kamu padahal kita tak nampak kepada jin? Nah, iman yang mempersaudarakan antara kita, innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang beriman itu adalah ikhwah. Kita bersaudara dengan malaikat sebab sama-sama beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam persaudaraan iman, karena kita dengan jin sama-sama mukallaf. Sama-sama mukallaf. Apa mukallaf? Diperintah untuk beriman oleh Allah Subhanahu wa taala, wajib patuh, wajib taat, wajib meninggalkan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini manatut taklif, tempat untuk kita menerima perintah dari Allah Subhanahu wa taala, baik kita manusia ataupun juga al-jin. Ketika baginda Rasulullah membaca surat Ar-Rahman, lalu kemudian berulang-ulang di situ, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Itu soalan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Dan dengan ayat Allah yang dengan nikmat Allah yang mana lagi kamu mendustakan wahai jin dan manusia. Maka di situ jin menjawab, kami tidak mendustakan segala nikmat yang kau berikan kepada kami. Dan jawaban jin itu diketahui oleh baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, saudara kamu jin menjawab soalan ini, maknanya kamu pun juga jawab kalau ditanya, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, dan dengan apa lagi nikmat Allah yang kamu dustakan. Kita menjawab di dalam hati ini, ya Allah, aku tidak mendustakan nikmat yang kau telah ciptakan dan engkau berikan. Dan daripada 2 peristiwa di sini, Nabi menyentuh tentang saudara kamu, daripada golongan al-jin. Maka dalam hal ini persaudaraan iman lebih luas berbandingkan kepada persaudaraan nasab ataupun asal usul ataupun persaudaraan yang lainnya. Dan ini adalah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW, mencintai kepada orang lain dengan dasar iman seperti mana mencintai kepada dirinya sendiri. Mencintai orang lain seperti mana mencintai saudaranya, ya. Di sini mencintai saudaranya seperti mana ia mencintai kepada dirinya sendiri. Yang dimaksudkan adalah al-hubbu atau al-mahabbah. Artinya adalah kecenderungan di dalam hati terhadap seseorang yang dicintai. Itu kecenderungan adalah akan merupakan fi'lul qalbi, merupakan perbuatan hati, dan itu bukan merupakan perbuatan jasad. Walaupun ditampilkan pada akhirnya dengan jasad, dengan pemberian hadiah, pemberian bunga, pemberian apa yang akan diberikan, itu ekspresi daripada perasaan cinta yang ada di dalam hati seseorang. Dan seseorang bila mana ingin memberikan pemberian kepada orang dicintai, maka dia akan melihat apa hadiah yang disukai. Yang suka kasih bunga mawar, bagi bunga mawar. Yang suka memberikan hadiah apa sajalah, tergantung apa itu ungkapan atau tanda apa yang bersemadi di dalam hatinya daripada perasaan cinta. Dan tidak ada seseorang yang memberikan hadiah kepada orang lain dengan dasar cintanya sebaik hadiah ilmu atau hidayah yang diberikan kepada orang tersebut. Karena yang bersifat kebendaan akan berhenti di situ, tapi ilmu akan berterusan manfaatnya kepada orang yang diberi hadiah. Tayyib. Ada berkenaan dengan masalah arti cinta, ya, kecenderungan di dalam hati kepada orang yang dikasihi, yang tentunya adalah diungkapkan melalui perbuatan. Dan hakikat daripada mencintai saudara seperti kita mencintai diri sendiri adalah seperti mana kita suka sesuatu nikmat atau perkara kebaikan yang kita dapat, maka hal yang sama kita suka untuk diri kita, mesti ada perasaan suka kita perkara itu pada saudara kita. yakni cinta kepada saudara seperti cinta kepada diri sendiri berbeza dengan cinta tabi'i. Ini namanya cinta ikhtiyari.
cinta tabi'i, cinta ada dua. Cinta tabi'i, cinta naluri, nature. Cintanya ibu kepada anak, suami dengan istri ataupun sebaliknya, walaupun munculnya cinta itu setelah berkahwin. Allah Subhanahu wa taala letakkan perasaan cinta itu ada kepada pasangan setelah akad nikah. Faham tak? Wa min ayatihi an ja'ala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah menjadikan kamu berpasangan. Bila berpasangan, ya setelah akad nikah qabiltu, saya terima itu. Kemudian litaskunu ilaiha, supaya kamu mendapatkan sakinah, ketenangan bersama dengannya, yakni pasangan kamu. Kemudian waja'ala, dan Allah menjadikan setelah itu, yakni setelah akad dan kamu cocok dengan dia, mawaddatan, akan lahir perasaan kasih sayang dan cinta. Dan cinta kepada saudara ini bukan cinta tabi'i, tapi cinta ikhtiyari. Apa cinta tabi'i? Perasaan cinta tabi'i, naluri, fitrah adalah perasaan cinta seorang tua kepada anaknya atau anak kepada orang tua. Itu tabi'i. Perasaan cinta seseorang, fadhal ya Habib Alwi, fadhal. Perasaan cinta ini Habib Alwi daripada Pasuruan. Ya marhaba. Fadhal. تعال طلع قدام هنا. تعال قدام ما يجي. تفضل تعال طلع فوق ما يجي. أهلا وسهلا. Ini Al-Habib Alwi Al-Muhdar daripada Pasuruan, Jawa Timur, yang dulu sama-sama belajar dengan saya di Hadramaut di Darul Mustafa. Ahlan wa sahlan. Khair. Tayyibin. Kasih sayang atau cinta terbagi menjadi dua bahagian, sebagaimana saya katakan, kasih sayang naluri, fitrah, dan itu lahir dengan sendirinya, yaitu bila mana seseorang terkait dengan orang lain, dikatakan al-insan jubila ala hubbi man ahsana ilaih. Seseorang itu tabiatnya akan suka kepada orang berbuat ihsan kepada dia. Ini akan lahir rasa cinta tabi'i. Bila mana ada orang berbuat baik kepada kita, akan lahir perasaan cinta itu. Tapi cinta kepada saudara ini bukan cinta tabi'i. Karena mungkin saudara kita itu adalah tidak berbuat ihsan kepada kita, ataupun mungkin kita tidak kenal kepada orang itu. Tak ada sebab untuk kita ada cinta secara fitrah, secara naluri, semula jadi dengan saudara-saudara kita yang kita tak kenal, baik yang entah berada di negeri mana atau di negara mana. Mereka orang Islam juga, mereka orang beriman juga. So kita pun beriman, kita bersaudara dengan mereka. Macam mana kita mengasihi kepada orang yang kita tidak cinta atau yang kita tidak kenal, tak berjumpa pun? Sebab untuk mencintai secara semula jadi tidak ada, sebab kita tidak berinteraksi langsung dengan mereka. Lalu apa maksud Nabi untuk kita mengasihi saudara kita? Adakah yang dimaksudkan itu saudara saudara dalam nasab, yang memang pun kita kasih kepada abang, kepada adik kita, ataupun secara general? Maksud ini adalah cinta kepada saudara seagama secara general. Kita kenal atau kita tak kenal. Lalu macam mana kita nak mengasihi, mencintai orang yang kita tak kenal? Kalau kita nak kenal kepada sahabat kita, karena berbuat ihsan, banyak tolong kepada kita,
kita kasih kepada dia, ada sebab, ada link yang menyebabkan saya kasih kepada orang itu sebab dia tolong kepada saya. Tapi ini macam mana nak mengasihi orang yang tak kenal? Oleh sebab itu berpindah daripada cinta tabi'i kepada cinta ikhtiari. Cinta ikhtiari, usaha, memaksa, mencari sebab untuk kita mengasihi orang yang kita tak kenal. Untuk kita mahu perkara yang baik didapat oleh saudara kita walaupun tak kenal. Macam kita dapat di negeri kita aman. Kita dapat kita punya saudara tidak aman. Untuk menguji sejauh mana kecintaan kita kepada saudara kita, sejauh mana kita merasa menginginkan Allah berikan kepada mereka, macam mana engkau berikan kepada kami. Ini persaudaraan yang diikat dengan kasih sayang, nak saudara kita dapat apa yang kita dapat. Dan kita nak saudara kita tidak dapat daripada perkara yang buruk, benda buruk yang kita tak nak kita dapat juga. Kalau kita berada dalam keadaan nikmat di sini, hak persaudaraan saudara kita yang tidak dapat di sana, maka kita mengangkat mempunyai perasaan agar supaya Allah beri nikmat yang kita ada diberikan kepada mereka. Mereka di sana yang berada dalam keadaan musibah, bila mana berdoa, ya Allah, musibah yang menimpa kepada aku jangan engkau berikan kepada saudara-saudara aku. Sebab macam mana aku tak suka musibah menimpa, perang apa semua, demikian juga aku tak nak saudara-saudara aku pun juga terkena macam mana aku kena. Jadi daripada kedua belah pihak atau dua bahagian dalam suka dan juga duka, mereka itu adalah dalam nikmat nak dia dapat seperti mana saudaranya untuk dapat juga, dalam perkara yang tidak baik pun juga dia tak mahu, demikian juga dia tak mahu untuk saudaranya juga mendapatkan al-musibah. Idzan, apa yang menjadi faktor kita boleh mengasihi saudara kita yang kita tak kenal? Macam kita sekarang tengok keadaan di beberapa negara yang bermasalah. Bukan kita tengok dari segi akhbar, macam mana, teruk ya. Memanglah kejadian itu teruk. Tapi apa yang kita rasa di dalam hati tentang kejadian yang berlaku dengan saudara kita dengan dasar iman kita dengan mereka. Oleh kerana demikian, baginda Rasulullah memberikan perumpamaan antara ikatan persaudaraan itu antara orang beriman dengan orang beriman. Apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kal jasadil wahid. Umpama hubungan orang beriman dengan orang beriman itu adalah kal jasadil wahid, umpama satu badan. Semua orang yang beriman, idza ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'irul a'dha' bis-sahri wal humma. Kalau satu anggota sakit, semua anggota badannya sakit. Kalau orang sakit gigi, nak buat apa tak selesa, nak makan tak boleh, nak berfikir tak boleh, nak buat aktiviti, nak drive tak boleh, nak semua tak boleh. Yang sakit giginya, kenapa otaknya tak boleh berfikir lurus? Kenapa tangannya susah nak drive, nak berjalan pun, tengok orang pun dah geram juga. Satu anggota sakit, seluruh anggota badan pun juga sakit. Ini adalah hak persaudaraan yang diikat dengan dasar al-iman. Apakah itu? Kita suka perkara baik didapat oleh kita punya saudara, macam mana kita suka perkara baik itu ada pada kita. Dan kita tidak suka perkara buruk menimpa kita punya saudara, seperti mana kita pun tidak suka perkara buruk menimpa kepada kita. Itu hakikat persaudaraan di dalam payung iman tanpa mengenali latar belakang saudara kita. Yang penting dia adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal ini digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dalam bentuk doa. Dan doa itu adalah ada dalam Al-Qur'anul Karim. Bahkan sebagaimana saya katakan tadi, ikatan persaudaraan dalam iman ini adalah melepasi jangkauan zaman, bahkan melepasi jangkauan alam. Termasuk kepada orang yang kita tak kenal, yang dah meninggal pun. Bukankah kita setiap
khutbah Jumat, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Kita mendoakan kita punya saudara walaupun kita tak kenal. Di dalam Al-Quran, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkan dosa kami. Dan dosa siapa? Saudara-saudara kami. Yang mana satu? Yang nasab ke sabaquna, yang mendahului kami. Dalam keadaan apa? Dalam keadaan iman. Mula bila? Ya daripada zaman saudara-saudara kita yang baru sebentar meninggal dunia entah di mana, sampai ke atas, sampai ke zaman Nabi Adam alaihissalam. Ini fadlullah wasi', pemberian Allah itu luas, tidak terhad kepada zaman kita sekarang. Kita disuruh mendoakan untuk saudara-saudara kita yang tak kenal, yang dah mati, yang kita tak tahu bilangannya berapa. Tapi tidak akan miss daripada perhitungan Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada yang Maha Kuasa dan Maha mampu untuk menghitung dan memberi kepada jumlah bilangan yang didoakan. Ini hadis intinya adalah mengajak kepada kita supaya mempererat ikatan persaudaraan. Walihada, hakikat persaudaraan yang saya jelaskan sebentar tadi akan nampak bila mana tidak ada hasad menghasad satu kepada yang lain. Tidak ada dengki mendengki satu dengan yang lain. Tidak ada merugikan satu dengan yang lain. Tidak ada merendahkan satu kepada yang lain. Ini semua adalah virus untuk menjadi sebab kurang sempurnanya kita punya iman melalui kerunsingan hubungan dalam persaudaraan. Apa yang berlaku sekarang adalah fakta yang kita nampak. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah menutup pintu-pintu perselisihan antara bersaudara. Ayuhan nas, gara kata baginda Rasulullah, la tahasadu. Kamu jangan saling hasad menghasad. Yakni dilarang untuk saling menghasad. Bukan larangannya hasad saja. La tahasadu. Kalau ada orang hasad kepada kita, jangan dibalas hasad dengan hasad. Wala tabaghadu, wala tadabaru. Dan jangan kamu saling benci membenci. Kalau orang benci kepada kita, jangan dibalas dengan benci. Kurang-kurang kalau orang itu ingin mengkeruhkan hubungan kepada kita, maka jangan kita menambah keruh itu hubungan. Sebab kita kalau memperkeruh hubungan, kita sama dengan orang itu dalam kekurangan dalam kesempurnaan iman. Kurang-kurang kalau akan berlaku kekurangan iman kepada orang itu, jangan kepada kita. Jangan kita juga menanggung dengan perbuatan yang kita lakukan mengurangkan iman kita. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din. Kamu jangan menjual barangan yang merugikan barangan orang lain. Dalam jual beli pun juga kalau boleh menimbulkan kerugian dan juga boleh menimbulkan kesal dalam hati penjual yang lain, maka itu hendaklah dielakkan. So jangan kita membeli barangan, kemudian barangan itu dalam perjanjian, kemudian dah ataupun sudah dibeli, berapa kamu beli barang ini? Enggak sekian. Oh, kalau beli kedai aku lagi murah, baik kau kasih balik saja kepada orang itu. Ini adalah akan menjadikan perselisihan. Dalam perniagaan sudah berhati-hati dengan cara perniagaan yang merugikan peniaga yang lain. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din. Tak boleh seseorang itu di dalam jual belinya merugikan kepada jual beli barang orang lain. Faham tu? Galmarra Imam Abu Hanifah, dia punya kedai jual baju, kain. Lepas tu dia suruh dia punya pembantu untuk jaga. Gal ini kain harganya 500 dirham, yang ini harganya 1000. Kemudian Imam Abu Hanifah pergi. Tak lama ada orang datang, pergi kedai Imam Abu Hanifah, beli barang kain. Si pembantu Imam Abu Hanifah menjual kain yang harganya 500, 1000. Beli, selesai, bawa jalan, jumpa dengan Imam Abu Hanifah. Nampak kain dipegang, ditanya oleh Imam Abu Hanifah, kamu beli di mana? Di kedai ini. Kedainya lah, ini tak tahu kalau kedainya Imam Abu Hanifah. Kata Imam Abu Hanifah, berapa kamu beli? Gal 1000. Nah, jom ikut saya. Balik pergi kedai. Dibagi tahu kepada budak itu, jual 1000, dia jual berapa? 1000, memang betul 1000. 1000
Kata Imam Abu Hanifah mengatakan ini harganya 500, ini 1000. Kalau kamu nak ambil yang ini, saya bagi kembaliannya. Kata si pembeli itu, tak apa, aku ridha dengan nak beli barang ini 1000. Kata Abu Hanifah mengatakan, tak, ini harganya 500. Kalau kamu nak beli ini 500, aku kasih balik 500. Kalau kau nak beli 1000, ambil yang ini. Kalau tidak, kasih balik aku punya kain, aku balik kau punya duit. Waraknya menjaganya dalam masalah jual beli. Sebab tidak mahu income-nya itu daripada yang sebab permulaannya daripada perkara yang syubhah. Walaupun sudah transaksi itu jadi, tapi Imam Abu Hanifah seorang yang dikenal dengan warak. Dia tak mahu berteduh di rumah orang karena kepanasan atau hujan. Tuan rumahnya itu ada hutang kepada Imam Abu Hanifah. Karena khawatir orang yang menghutangi kepada orang lain, kalau mengambil manfaat daripada orang yang berhutang, itu adalah riba. Imam Abu Hanifah tak nak ambil untung, tak nak ambil manfaat daripada orang yang berhutang, walaupun sekadar berteduh di luar rumahnya, tanpa izin daripada tuan rumah. Khawatir riba. Hari ini orang bersaing nak dapatkan berapa persen riba boleh dapat. Waliyadzubillah. Faham dong? Dan dalam hal ini, apakah faktor yang boleh kita merapatkan, menyempurnakan iman melalui ikatan persaudaraan? Hindari hal-hal yang boleh mengeruhkan hubungan. Hasad, dengki, saling membenci. Dan juga carilah sebab-sebab yang boleh membantu kita untuk mengasihi orang lain seperti mana kita mengasihi diri sendiri. Apakah sebabnya? Adalah al-iman. Yani kita mengukur sejauh mana iman ini ada hak kepada kita untuk ditunaikan. Hak iman itu adalah mengasihi orang lain seperti mana mengasihi diri sendiri. Maka kita mengatakan ini adalah tuntutan Allah kepada saya untuk mengasihi orang lain macam mana mengasihi kepada diri sendiri.